tere päevast, daamid ja härrad. Teid on küll kohutavalt palju siia tekkinud, arvestades seda valdkonda, millest tänane ettekanne tuleb. Aga ma leian ka ühe vabandava põhjuse. See on nii kaasaegne, uus ja neetult keeruline, kuigi väga vajalik. Tõepoolest, paljud lasevad püksi enne, kui julgeks siia tulla. Aga ettekandja kohta oskan ma öelda, et ma teda alles hiljuti nägin. Misegi rääkisime päris pikalt elust ja õpingutest ja selle jätkamise võimalustest. Ja kui ma vaatan siia endast vasakule, Cybersecurity Engineering, siis mulle meenub meie naaberkooli selliste väga teenekate taatide ütlus. Aga need on sellised, teate, kes omal ajal Nõukogude kosmose rakettide tugikonstruktsioonid välja arvutasid ja muid sääraseid häid või halbu, kuidas vaadata asju tegid. Ja nemad ütlesid, teate, inseneri ei koolita alla 5 aasta. No näed. Ja sellepärast mul on hea meel, et see mees on, ma ei tea, kas lugenud nende taatide mõtteid või kuidagi muul moel selle ära tabanud. Igatahes ta on küberkaitse magistriõppe lõpetanud ja teda võiks nimetada tõesti insener. Tubli. Aga see küberkaitse ise enesest juurde tulijatele ka teadmiseks ei ole mitte ainuke valdkond, mis ilmselt selles mitis viljeldumist leiab, sest nendega on seotud ka niisugune asi nagu cyber security, cyber defense, information assurance ja kõik muud sellised sõnad, mis isegi asjatundjate suus sõlme lähevad ja ausalt öeldes ega tükk tegemist ikka, et aru saada, mille poolest nad üksteisest erinevad. Aga kõikidel neil on tõenäoliselt üks ühine joon, et seda infot tuleb kuidagi kaitsta. Ja üheks kaitsmise viisiks on krüpteerimine ja et siis pärast endal ka sassi läheks, sest tuleb dekrüpteerida. Ja nagu ma aru saan, sellest ongi siis meie kooli lõpetanu loeng. Sain ma õieti aru? Jaa, absoluutselt. Ma kuulen, mul mikrofon vist. Aha. Täiesti toimib. Täiesti toimib. Ole hea. Jah, suur tänu. Soovin edu. tõesti. Ei ole palju, ei ole tihti sattun rääkima inimestega, kes on ka erinevaid kõrgharidusi saanud ja erinevates IT-valdkondades töötavad, kes küsivad kohati natuke jahmatavaid küsimusi stiilis, et kuidas, kas ma ikka tohin oma avaliku võtit või sertifikaati teistega jagada või et kuidas ikkagi ID-kaardi ka krüpteerimine käib ja kuidas ikkagi see võtmete teema on ja igasugused muud sükkased teemad, mis paneb mind mõtlema, et võib-olla siis räägitakse nendest teemadest kuidagi kas liiga keeruliselt või on mingisugune vale häbi, et ei julgeta küsida nende teemade kohta. Ja siis tekiski mõte, et võib-olla lihtsalt tuleks ja räägiski täiesti nagu algusest peale, et mis asi see siis nüüd on ja kuidas need asjad teenindasega suhestuvad, et keegi ei peaks seda piinlikust tundma selle küsimuse pärast. Minu nimi on Tiit Hallas ja räägin täna kryptograafiast. Täpsemalt siis räägime sissejuhatusest kryptograafiasse, seega kellel oli soov hakata RSA võtmeid siin peast arvutama ja tagurpidi lahti võtma ja algoritme analüüsima, see ei ole päris see teema, et räägime natuke üldisemalt. Ja räägime täpsemalt siis, mis asi see kryptograafi on ja mis asi ta kindlasti ei ole, proovime enda jaoks nagu definitsioonid paika panna. Räägime sellest, kus kohast üldse välja arenes või mis selle asja kasutegur või mõte võiks olla, kus kohast teie seda praktikas kasutada saaksite või kus te kasutate igapäevaselt. Ja vähesed teavad, et kryptograafia tegelikult on teil igapäevas elu osa, et kui te võtate oma telefoni välja, lähete Facebooki, noh, eks seal mingi see osu läga, äkki tasub mingi asja tähele panna. Ja mõned praktilisemad küsimused, mida ma olen kuulnud ja eeldan, et võib-olla saalis oli, et kõik ei küsi, küsin siis nende eest ja vastan ära ka. No, nagu koolis ikka, kui teil küsimusi tekib, siis karjuge üksteisest üle ja küsige korraga, üritan siis vastata. Et kui me jätame küsimused lõpuks, siis reeglina on nii kui nii juba kontekst meelest läinud ja nii edasi. Et siis küsige kohe vahele, proovime siis käega märku anda või kuidagi seda asja. Jah, õpilane, Kalle. Väga ilus, see on peaaegu krüpteerimine tõesti. Selge, aga siis läheme edasi, et põgusalt minust, nagu öeldud, nimi on Tiit Hallas, tulen ma Siseministeeriumi infotehnoloogia arenduskeskusest ja tööülesandeks on infoturbe osakonna juhatamine. Täpsemalt taustas siis ka natukene, et olen tegelenud infosüsteemide administreerimisega üle 14 aasta tänaseks, infosüsteemide arendamisega üle 17 aasta ja ühtlasi olen siit samast koolis saanud siis ka infosüsteemide arenduse kõrghariduse. Ja.
ja infoturbega siis veits üle 8 aasta, seda siis nii praktilises kui teoreetilises võtmes ja sealt siis magistrikraad Tartu Ülikooli ja Tallinna Tehnikaülikooli ühisõppest. Mõningane kogemus on. Avaliku sektori kogemust siis natukene üle 2 aasta, et peamiselt siis erasektorist, siis telekommunikatsiooni ja pangandusettevõtetest. Ja avalikus sektoris siis jah, Siseministeeriumi infotehnoloogia arenduskeskuses, ehk siis SMIT-is, nagu te seda võib-olla teate. Ja mis asi see SMIT siis on? Paari sõnaga. SMIT on siis Siseministeeriumi hallatav IT-asutus, teised asutused siis nende hulga Säirekeskus, Politsei- ja Piirivalveamet, Päästeamet, noh, SMIT ise, Siseministeerium ja Sisekaitseakadeemia. Mida siis SMIT teeb? SMIT aitab tegelikult elupäästjatel siis elusid päästa, et kui teil varastatakse ära jalgratas, või kui teil läheb kuur põlema või kui teil on vaja kiirabi ja eelistate 112, siis need inimesed on need, kes teid aitavad ja aitavad teile elu päästa. Meie asi on siis IT-vahenditega võimaldada neil oma igapäevane tegevus võimalikult lihtsalt läbi viia. Väga lihtsalt kokkuvõttes. Kui teil selles osas küsimusi on, teeme eraldi loengu, mõned numbrid statistika mõttes, et meid on 260, teenused on 113, neist 24,7 käideldavaid teenuseid on 26 ja kokku üle 8000 töökoha, keda me siis igapäevaselt toetame. Ja peamiselt siis arendame ja haldame ja kaitseme infoturbeliste meetmetega meie haldusele. Aga tänasest teemast, kryptograafia, infoturve, mõnevõrra seotud teemad. Kui te olete kuulnud või käinud mõnes infoturbe loengus, siis räägitakse nendest kolmest põhialustalast. Selleks, et me kõik oleksime võrdsel lehel, alustame uuesti nullist ja käime need kolm ka uuesti üle. Ehk siis konfidentsiaalsus, terviklus ja käideldavus. Kolm keerulist sõna. ISKED ja ISOD ja IT-liid ja kõik asjad, nagu ma mainivad neid, et mis nad siis tegelikult tähendavad, on siis see, et noh, konfidentsiaalsus, meil on andmed on turvaliselt ära pandud, nad on konfidentsiaalsed, neid töötlevad ainult need inimesed, kellel see vajadus on. Et piltlikult öeldes kõige konfidentsiaalsem infosüsteem on see, mida ei kasutata üldse. See on SHAFE, SHAFE juks on lukus, võti on kindlas kohas ja andmed on turvaliselt hoitud. Teine variant on siis terviklus või alustala, millest peab lähtuma, ehk siis andmeid ei ole muudetud ilma õiguseta või andmete terviklus või nii-öelda originaalkuju on säilitatud või siis muudatused on fikseeritud nii-öelda vastavalt siis reeglitele. Paralleeli jällegi päris maailmas saame tuua ümbrikuga, mille peale on pandud see kummipitser, ehk siis see tagab selle, et keegi võõras ei ole seda ümbrikut lahti teinud või vähemalt me tuvastame selle, et andmeid on muudetud. See on see tervikluse mõte. Ja kolmas on siis käideldavus, ehk siis sellel aja hetkel, kui sul on vaja need andmeid töödelda, on nad sul olemas. On nad siis sul paperi peal, laua peal või kuidas iganes. Nüüd rumalug ongi see, et nad kipuvad olema ühe sama kolmnurga erinevates otstes. Seega, kui me infosüsteemi just kui loome ja mõtleme nende käideldavuse, tervikluse ja konfidentsiaalsuse reeglite peale, siis me peamegi mõtlema, et mis siis meie jaoks oluline on. Kas oluline on see, et inimese tervise andmed oleks alati kaitstud, aga mitte käideldavad näiteks, või peab inimene alati 112 saama helistada, ehk siis ta peab olema käideldav kogu aeg, või äkki me peame tagama hoopis seda, et kõne käigus ei ole informatsioon muutunud, näiteks aadress. Ehk siis nende kompromisside tegemine ja selle sama teki erinevasse nurka tirimine on siis see nii-öelda üks ülesannetest, kus kohas me peame oma neid riske kaardistama ja mõõtma ja tegema siis selle õige otsuse, et tegelikult teenus pakuks seda väärtust, mida kodanik ootab. See puudutab kõiki teenused, mitte ainult meie haldusala. Ehk siis kui te loote oma järgmist ägedat startupi, eks te peate ka mõtlema, mis on olulisem. Kas see, et teenus oleks kõikidele kättesaadav või see, et seal olevad andmed oleks kaitstud. Noh, viimasel ajal pigem seda teist eriti ei vaadata, aga eks ta siis ühel hetkel muutub oluliseks. Okei, ja krüpteerimisest ka. Et kui me räägime, mis asi siis see krüpteerimine on või mida ta tagab. Krüpteerimise põhiomadus, krüpteerimise enda mõistes siis on tagada eelkõige konfidentsiaalsust. Krüpteerimise mõte on see, et sa teisaldad andmed sellisele kujule, et kolmandad isikud, kellel ei ole vaja andmeid töödelda, need andmed ei näeks. Mida ta kindlasti ei taga? Ta ei taga terviklust ja ta ei taga käideldavust. Ehk siis, kui sul on krüpteeritud andmepakett, võtage kas või ID-kaardile krüpteeritud C-dok, siis sa võid seda, need andmed seal seest ikkagi nagu hävitada, sa võid selle T-doki seest lihtsalt mingi piti jääda välja lõigata, nad ei ole enam terviklikud. Sa võid nende käideldavust nii-öelda rikkuda või häirida. Kui me räägime, no, tänapäeva krüptoalgoritmidel, kus juures on sees nii-öelda terviklust tagavad meetmed, ehk siis igasuguseid H-mäkke ja muid asju arvutatakse sinna juurde, ehk siis tänapäevased krüptometoodikad või funktsioonid tagavad teatud mõttes terviklust, aga krüpteerimine iseenesest by design selle jaoks esialgu loodud ei olnud, sel tuleb nagu vahet teha. Ehk siis räägime eelkõige konfidentsiaalsuse tagamisest. Igaks juhuks nii saalis viibijatele kui televaatajatele löön ette disclosure, mida ma ette lugema ei hakka. Lühi kokkuvõte sellest on see, et tegemist on sissejuhatava loenguga, tegemist on ülimalt lihtsustatud loenguga. Ma ei räägi algoritmides sellisel moel, nagu nad on, sest sellisel juhul pärast 4. slaidi peab lahvataks. Räägime väga lihtsalt ja väga üldisel tasemel
ja funktsioonid ja matemaatilised tehted, mida ma siin mainin, on selgelt üle lihtsustatud, et seda tuua justkui nagu lihtsamini publikuna. Et ei hakka peast võtma räsisid ja ei hakka arvutama tagurpidi mingisuguseid pöördumatuid tehteid. Nii, aga siis milleks? Krüpteerimist kasutatakse eelkõige andmete turvaliseks transpordiks ja andmete turvaliseks säilitamiseks. Ehk siis nii-öelda online ja offline krüpteerimiseks. Väga lühidalt öeldes, kui teil on vaja andmeid punktist A punkti B saata, on mõistlik nii-öelda lisaks sidekanalile kaitsta ka edastatavaid andmeid, või siis, kui te tahate pikaajaliselt säilitada mingisuguseid dokumente, niimoodi, et kolmandad inimesed juurde pääseks, tasub nad krüpteerida. No, lisaks tasub siis mõelda muidugi sellele, kus ja kuidas te oma võtit hoiate, sest et elu on näidanud, et tavaliselt, kui krüpteeritakse andmeid rohkemaks kui aastaks või kaheks, on reeglina see võti pärast kadunud, siis ei saa need enam keegi lahti. Okei, aga kuidas ka? Selleks, et jällegi seda lihtsustatud pilti teile üle anda või edasi anda, räägime, kuidas see krüptograafia siis üleüldse tekkida võis. Ma ei pretendeeri ülimale tõele, see on lihtsalt üks visioon sellest, et näidata, kuidas me ühe ja teise algoritmini jõudsime. Ehk siis, kunagi oli niisugune populaarne telefilm nagu Lammas all paremas nurgas, kus kohas siis ühe pudeli põhjas oli väga huvitav big text ja teise pudeli põhjas oli siis Schiffer, mis tegelikult siis andis nii-öelda lahti mõtestada avalikult nii-öelda transporditava teksti, sest seda õiget salajas sõnumit, mida tegelikult edastada taheti. Lihtsustatuna, meil on üks tekst, on ta siis ajalehes, on ta kus iganes ümbrikus saadetud või mis iganes kujul, kus kohas mõnda otseselt kaitsma ei pea. See on nii-öelda see avalik pool sellest asjast. Teiskanalit mööda liigub tegelikult Schiffer, mis annab meile nii-öelda selle, ütleme siis, võtme või selle mooduse, kuidas lugeda sellest tekstist välise saladus. Noh, muidu ju tegelikult väga hea moodus, kuidas sõjaajal või kuidas iganes salajasi sõnumeid viia, aga tehnoloogia arenes ka raadio, noh, probleem selles, et üle raadio sellist jama nagu väga hästi ei liiguta. Keeruline on seda šifrit niimoodi liiguta. No, on tehtav, aga tekitab uusi väljakutseid. Kuidas me siit edasi liigume? Liikusime edasi kasutades Caesari šifreid, ehk siis kas nihutus- või asendusšifreid, mis siis tegelikult aitab meil nii-öelda seda teksti, mida me edastame juba eos algusest peale krüpteerida, see vähendab edastatavaid andmemahtusid, ehk siis me ei pea mingisugust sodi transportima, vaid ainult väärtuslikku teksti, ja siis seda metoodikat, mööda teist kanalit, mida me siis kasutame selleks, et sellest tagasi originaal tekst saada. Et kui me toome siin näite, noh, kujutame ette, et igale tähele vastab mingi number, lihtsuse huvides ütleme, et need numbrid on ühest 26-ni, alates siis aasta lõpetasest setiga, ja tahame krüpteerida mingisugust või noh, kodeerida siis mingisugust originaalteksti, näiteks see sama too poest piima, eks. Siis kui me neid kõiki tähti ühe koha võrra nihutame, saame me tulemuseks mingisuguse nii-öelda pergalt peale vaatamise tulemusena loetamatu teksti, mille alusel me saame tegelikult nii-öelda kolmandata osapoole eest juba mingil määral seda informatsiooniks kaitsta. No, tundub lihtne, kasutatakse ka ROT13 nii-öelda algoritmi, mis põhineb sellel samal metoodikal, kus kohas siis kõiki tähti liigutatakse edasi 13 kohta. Et kui me vaatame, et see T, eks ju, mille originaalväärtus oli 20, on muutunud G, eks, mille väärtus on eks ju 7, siis noh, 20 plus 7 miinus tähestiku arv, eks ju, annabki meile selle tähe. Mis selle juures probleem on? Probleem on selles, et kui sa väga pikka teksti, kus juures noh, sama metoodikat kasutab ka igasugune asendusšifer, et kõik O-d muutuvad A-ks näiteks või kõik P-d muutuvad C-ks või mis iganes muud, sellist asja me teeme. Pikkade tekstide puhul see asi muutub aimatavaks. Me saame välja arvutada populaarsemad tähed, me saame hakata seda asja tagasi arvutama ning tulemuseks on see, et me jõuame tegelikult algtekstini ilma, et me peaksime nagu teadma sinu esialgse seda nihutust või seda asendust või kuidas iganes sa selle endaks defineerisid. Ehk siis ei ole väga turvaline. No, siit mõelda siis edasi. Teeme siis mingisuguse uue lahenduse, mõtleme välja võtme. No, teeme niimoodi, et iga täht alati ei vasta samale tähele, vaid ta muutub just kui teksti jooksul. Kui me kasutamegi võtit näiteks, mis on, no, ma ei tea, turvaline oma sõna poolest, siis selle sama nii-öelda teksti krüpteeritud tulem võiks siis olla midagi sellist. Nüüd arvutuslikult, mida see tähendab, me võtame jälle selle T-tähe väärtuse, mis on näiteks, ma ei tea, 20, eks ju. Võtame võtme, mis juhtumis on ka 20 praegu, saame 40 kokku, 40 minus 26 ja saame teada, et esimene täht peaks olema N. Nüüd see inimene, kes teab võtit, saab sellest originaaltekstist või tulemist, õigemini siis lahutada võtme maha ja saab kätte originaalteksti. Kes võtit ei tea, noh, tal võtab mõnevõrra rohkem aega. No siit praegusel juhul me näeme, et võti on nagu lühem kui tekst, et mida siis tavaliselt tehakse on see, et hakatakse võtit uuesti algusest peale ketrama, mis tähendab seda, et seda ühte võtit korrutatakse nii pikalt, kuni on sinu nii-öelda kodeeritava või krüptitava siis teksti sisu.
ja see on see põhjus , miks räägitakse , et kasutage pikki võtmeid näiteks , kui me räägime sümmeetrilisest krüptost . mida pikem on võti , seda raskemini on taimatav , sest et korduvusi on vähem . kui võti on ainult kolmekohaline , siis sealt on väga lihtne tuletada tagasi , mis see võti olla võib . jällegi , eriti olukorras , kus kohas sa saad ise valida , mis teksti sa krüpteerid , näiteks lasedki mingisugune hunniku A-tähti näiteks sinna sellesse krüptosse sisse ja vaatad , kui palju ta siis muutub ja selle pealt saad võtme välja arvutada . See on siis eeldusel , et sa saad ise sedasama võtit kasutada , ilma et sa teaksid , mis see võti on mingisuguses , ma ei kujuta ette , veebiliikluses näiteks . jällegi tuletan meelde , et see on ülimalt lihtsustatud , tegelikult see asi toimub vähe keerulisemalt täna näiteks mingisuguste AS-võtmete ja muude asjadega . Hakkasin vahepeal vuristama , on see enam-vähem selge või ? Või on see , no siis on hästi . vahepeal väike kokkuvõte siis , noh , kui see olen nüüd siis mina ja ma tahaksin mingeid andmeid krüpteerida , mul on selle jaoks üks võti , mille siis väärtus justkui oli turvaline , eelmine slaidi näol , ja siis on keegi teine , on üks , ma ei tea , Mart kuskil , kellele ma tahaksin mingisuguseid asju saata , siis mis ma teen , ma saadan talle oma võtme , täna näiteks meiliga või sõnumiga või kuidas iganes , ja hiljem ma saan talle saata need sõnumeid , tema saab need sõnumid lahti võtta , tema teab mu võtit . Nüüd kui mul neid sõpru natuke rohkem , kellega ma tahan seda infot jagada , no ju siis ma pean sedasama võtit nende kõigiga jagama . mis tähendab seda , et minu krüpteeritud saladus justkui on nagu neile nähtav ja me saame nagu kasutades funktsiooni ja pöördfunktsiooni arvutada välja selle saladuse väärtuse , mida me jagada tahame . Sellega nagu ilmselgelt on väike probleem . Probleem seisneb selles , et seda võtit on keeruline uuendada , kui see võti peaks nüüd lekkima , peaksin ma seda saatma käsitsi kõikidele oma 5-le või 50-le sõbrale , mis tähendab seda , et noh , jällegi niisugune vähe keeruline ja koormus . Teine probleem on selles , et haldamine on keeruline , eriti olukorras , kus kohas ma näiteks teatud juhtudel tahan jagada oma esimese ja teise sõbraga saladust , mida kolmas , neljas , viies nägema ei peaks , või keegi kuues tahab mulle saata mingit informatsiooni , mida teised nägema ei peaks , lisaks kui need 5 inimest saadavad mulle informatsiooni , siis ülejäänud inimesed kõik näevad seda samamoodi , sest võti on ju teada , ja kõik muud sellised probleemid , eriti veel see , kui me räägime näiteks sellest , et ma ei tea , Eestis on umbes , ma ei tea , 200 000 inimest , kes tahavad mulle saata krüpteeritud sõnumit , siis ma pean nendele kõigile justkui oma võtme andma . No ei kõla mõistlikult . Mis selle jaoks siis lahendus võiks olla ? Lahendus on see , et võtaks siis kasutusele 2 võtit . No mõtlesid targad mehed siis välja sellise funktsiooni või sellise lahenduse , kuidas tekitada olukord , kus kohas ühe , ehk siis avaliku võtmega on võimalik tekst kokku krüpteerida , ja teise , ehk siis salajase võtmega , on see tekst võimalik lahti võtta . see on see , mida kasutab tänapäeval näiteks ID-kaart või mida kasutatakse veebilehtedel . Ehk siis sinu avalik võti ei ole mitte mingisugune saladus . Kui sa oled selle genereerinud , avaliku võtme sa võid postitada oma Facebooki seinale või avaldada ajalehes , võid saata kõikidele laiali , selle mõte ongi see , et ta on kõigile leitav . Kõik saavad seda võtit kasutada , kõik võivad seda võtit kasutada , ainult sina saad sellega krüpteeritud võtmed lahti , sest salajane võti on sinu käes . Salajane võti on nüüd see , mida peaks justkui kaitsma , see privaatvõti . See on see , mida sa hoiad omal seifis või hoiad kuskil sellises kohas , kus kohast keegi seda teine kätte ei saa . Et kui me räägime nüüd sellest , kus kohas seda kasutada võiks , noh näiteks ongi ID-kaardiga krüpteerimine , näiteks ongi veebilehe külastamine , näiteks ongi noh , igasugune koht , kus kohas kasutatakse PKI-d , kui te olete kuulnud sellist asja , ehk siis private key või public key infrastructure . Avaliku võtme hoiustamine , jällegi , ta võiks olla kättesaadav kõikidele , näiteks ID-kaardi puhul ta ongi nii-öelda leitav kõikidele SK LDAP kataloogis , kui te mõtlete näiteks seda , et te tahate krüpteerida kellelegi mingisuguseid faile või asju , võtate lahti selle digitalk utiliidi , teil on võimalik isikukoodi järgi leida inimese avalik võti . no mis te tegelikult teete , ongi see , et te otsite selle sertifikaadi , mille sees on avalik võti , sertifikaatidest räägime kohe , aga et leiate tema avaliku võtme ja krüpteerite selle paketi kokku tema avaliku võtmega , tema privaatvõti asub tema ID-kaardil või siis krüptopulgal või kus iganes turvalises kohas , ehk siis seda paketti , seda digitoki saab avada ainult see isik . Kui ma alguses ütlesin teadlikult , et kuidas ID-kaardi ka krüpteerida , siis noh , üks võti , mis siit nüüd välja tuli , oligi see , et ID-kaardi lee krüpteerimiseks ID-kaarti vaja ei ole , eks . Et teil on vajalik ainult tarkvara ja teil on vajalik kellegi avalik võti internetist üles leida , kasutades näiteks SK LDAP direktorit , avaliku võtmega panna see pakett kokku ja nüüd selle paketi avamiseks on vaja ID-kaarti . sest et see privaatvõti on ID-kaardi peal kaitstud selle PIN-iga . jah , lihtsalt , et oleks nagu pilt selge . serverite puhul privaatvõtmeid hoitakse siis kas krüptokonteinerites või erinevates vaultides , selle jaoks on tehnilisi lahendusi . mobiil-ID puhul jällegi täiesti eraldi võtmepaar , eks ju , asub siis SIM-kaardil . lihtsalt hiljem jõuame selleni , siis seda on võib-olla oluline teada .
Ehk siis jällegi, kui me teeme update'i nüüd, paneme selle avaliku poole sinna juurde, ilma et hakkaks liiga keeruliselt algoritmidest rääkima, siis jällegi kaks inimest. Kui üks inimene tahab, keskmine on siis avalik võti, mis on kõikidele leitav, see on nähtav mu kodulehel, nähtav Facebookis, nähtav igal pool. Minu privaatvõti on minu taskus. Ja. Et kui sul on avalik võti, mis on kõigile kätte saadav, no mida sa kurad sellega siis kripteerid, ütled kohe teisel ära, et mine too poest piima. Ja. Mis sa siin jaurad sellega? Siin ongi see trikk, et avalik võti genereeritakse privaatvõtmest ja avaliku võtmega kokku kripteeritud teksti saab avada ainult see sama konkreetne privaatvõti. Ehk siis kui sul ongi selline saladus näiteks, mida ainult Peeter tohib näha, siis mina otsingi Peetri avaliku võtme. Kasutan seda krüpteerimiseks ning seda saab avada ainult Peetri privaatvõti. Teised võivad näha krüpteeritud sisu, nad ei saa seda kätte. Isegi mina ei saa seda taas avada, olles ise krüpteerinud selle andmestiku. Sisuliselt öeldes, kas see vastas selle küsimuse? Kas sa, Peeter, sega aru? Just, okei. Siis, tagasi siis see teema juurde, et ongi see avalik võti, mis on siis internetist või LDAPist leitav, on siis see tohutu salajane sõnum, mida see teine, siis antud juhul vasakpoolne kodanik tahab mulle öelda. Mis ta teha saab, on see, et ta krüpteerib selle sõnumi minu avaliku võtmega ja mina saan seda tohutud salajast sõnumit lugeda siis selle hetkel, kui mulle mugav on kasutada oma privaatvõtit ja siis minna ja tuua siis see pakk piima hea meelega saad poest ära. Nüüd avaliku võtme infrastruktuuri ja kodulehekülgede ja kõikide muude selliste tegevuste puhul on alati üheks terminiks sertifikaat. Räägitakse sertifikaadist, räägitakse avalikust võtmist, privaatvõtmist, juba on termineid liiga palju. Milleks seda sertifikaati siis vaja on või mis asjad on? Sertifikaat oma loomult on tegelikult konteiner, mille sees on avalik võti. Ehk siis sertifikaadi sees sa saad lugeda selle välja. Ta lihtsalt kuvab selle ilusamine, kui lihtsalt mingi piti jada. Lisaks pannakse sertifikaadi juurde metaandmeid stiilis sertifikaadi või avaliku võtme näiteks omaniku nimi, või mingisugused muud metaandmed, näiteks kaua ta kehtib, või näiteks tema töömeetodid, mille jaoks seda kasutatakse. On ta siis inimese või seadme tuvastamiseks, on ta krüpteerimiseks, on ta allkirjastamiseks, milleks võib seda võtit kasutada, mille avalik pool parasjagu sinu käes sertifikaadi sees on. Kui me nüüd võtamegi näiteks selle veebilehe külastamise näiteks, siis te olete kõik näinud seda sama asja, et kui on SSL-iga või TLS-iga kaitsutud kodulehekülg, siis on peale selle, et see tabaluk tekib sinna üles aadressireale ja tekib see variant sertifikaati vaadata ja allalaadida. Läbi selle sertifikaati te näetegi seda avaliku võtit, te näete seda, et see ühendus, kuhu te lähete, on just kui kaitsutud mingisuguse kryptovõtmega. Et kui me toomegi nüüd näite sellest, kuidas see veebiliiklus välja näeb, te teete oma päringu, eks ju, et tere, tahaks palun ühendust luua, tahaks andmeid vahetada, server vastab selle peale, et ja küll, aga teeme seda asja turvaliselt justkui, et ärme kasuta nagu plaintext protokolli, teised ei peaks seda andmestiku nägema, mida ma omal vahetame, näiteks internetipangad või mingisugused õis näiteks teine ol või mis iganes muud, ja saadab mulle sertifikaadi, mille sees on siis tema avalik võti, veebiserveri avalik võti siis. Mina võtan, genereerin saladuse, nii-öelda siis sümmeetrilise võtme, millest me alguses rääkisime, mida me mõlemad teame siis, kui ma olen selle genereerinud ja saadan temale, pakituna tema avaliku võtmega. Serveri pool võtab selle avaliku võtmega pakitud konteineri või siis selle nii-öelda sümmeetrilise võtme lahti, saab selle teada ning tulevane suhtlus meie vahel käib selle sama võtmega, mis mina kokku leppisin. Kas see kõlab loogiliselt või? Või ma käin ühe korra veel läbi? Üks noogutab, aga teised. Okei, ühesõnaga, saades veebikäest sertifikaadises oleva avalik võti, pakin kokku parooli või sümmeetrilise võtme, mida ma tahan kasutada, edastan selle serverile, mille ainult server saab lahti võtta, ning tulevane liiklus käib kõik selle sümmeetrilise võtmega, mis kokku lepiti. Kõlab tegelikult loogiliselt vist. Jah, okei. Nii, aga milles probleem on? Probleem on selles, et kui näiteks see kodanik kasutab küll ilusti krüptot, ta kasutabki ilusti asümmeetrilist krüptot nagu vaja on, tal on oma privaatvõti, tal on see avalik võti. Kuidas ma nüüd siis teen kindlaks selle, et keegi teine seal vahel ei ole või et see võti ikkagi usaldusväärne on või et keegi ikkagi mu veebiliiklust pealt ei kuulaks? Et kuidas ma teen kindlaks, et see sertifikaat ja seal sees olev võti on siis nüüd turvaline?
et noh , näiteks täiesti juhuslikult võib juhtuda niimoodi , et ongi siin vahel keegi pahatahtlik , eks ju , on keegi , kes kas siis meelega või kogemata võtab seda liiklust vahelt ning kogu see liiklus näeb välja niimoodi , et no sa jälle tuled ja tervitad , server saadab sulle vastu , et näed , minu sertifikaat , aga keegi sepp on seal vahel , ütleb , et kuule , võta parem minu sertifikaat , noh , sa ju ei saa sellest aru , eks ju , et jätkad oma seda vestlust ja tulemuseks on see , et noh , tegelikult justkui turvaline ühendus , krüpto on olemas , võtmed liikusid , kõik on superhea , aga keegi on kuskil vahel . Et kuidas sa nüüd siis aru saad , kas seal keegi vahel on või mitte ? Noh , kui te seda täna teete ja täna midagi niisugust kas või siinsamas IT-kolledžis juhtub , kasutades IT-kolledži arvuteid , siis näete neid tuttavaid silte , mida te ilmselt olete näinud . Või siis sellist . Või siis sellist . Ehk siis selle sildi taga tegelikult peitub see tõde , et teie veebilehitseja ei usalda seda sertifikaadi allkirjastajat , kelle poolt see sertifikaat välja on antud . See võib tähendada kahte asja . See võib tähendada seda , et teie veebilehitsejas ei ole juhtumisi selle nii-öelda siis allkirjastaja juursertifikaati , et see on noh , teie veebilehitseja viga näiteks , see võib tähendada seda , et veebiserveri omanik või haldaja oli piisavalt laisk , et mitte sertifitseerida oma avalikku võtit või sertifikaati usaldusväärse kolmanda osapoole juures , vaid näiteks allkirjastas ise oma sertifikaadi või jättis üldse allkirjastamata . Või siis on seesama stsenaarium , mida siin eelmisel slaidil näha oli , kus kohas üks punane laptop on seal kõige vahel . Nüüd , kuidas me sellest probleemist siis üle saaksime , kuidas me saaksime tagada selle , et ühendus , mida me loome , on kindlasti usaldusväärne ning see sertifikaat või avalik võti tuleb just nimelt sellest serverist , kuhu me tegelikult tahame andmeid edastada . No selle jaoks on välja mõeldud lahendus , et allkirjastame selle sertifikaadi siis selle usaldusväärse kolmanda osapoole poolt . Sinu usaldusväärsed allikad on installeeritud sinu veebilehitsejasse , need võivad olla lehitsejates erinevad , olenevad sinu operatsioonisüsteemist . Internet Explorer hoiab enda omasid seal Trusted CA all ja Trusted Certificates on seal kuskil settingute ja encryption'i all , kui ma õigesti mäletan . Aga ühesõnaga , tulles tagasi , meil peab olema keegi kolmas osapool , keda me usaldame , näiteks on ta siis Tafte või on ta GoDaddy või on ta SK , sertkeskus minu pärast . Ehk siis me leiame usaldusväärse asutuse , ehk siis CA , ehk siis Certificate Authority , me usaldame selle asutuse noh , nii-öelda turvalisust või tema võimekust kaitsta seda privaatvõtit ja tema võimekust anda välja õiged sertifikaate ning tegelikult siis ka tema hinnanguid sellele , et need sertifikaadid , mis ta välja on andnud , on antud välja inimestele , kes suudavad selle eest hea seista . Ja ühtlasi usaldame ka selle CA poolt allkirjastatud sertifikaate , mis tähendab seda , et noh , kui sa sertifikaati vaatad , sa näed ära , eks ju , kohe , et kellele ta välja on antud , kelle poolt ta on välja antud , mille jaoks ta on välja antud , kui te seda puud vaatate , siis on näha , eks ju , et noh , juhtumisi praegusel juhul on sellega tegemist Taftega , Tafte üks usaldusväärsemaid sertifikaatide allkirjastajaid üldse , no reaalselt teie jaoks tähendab see seda , et kui te hakkate veebilehte üles panema , siis te peate lihtsalt maksma mingisuguse 76 euri aastas juurde selle eest , et sertifikaat saada . Aga te maksategi tegelikult selle eest , et Tafte nii-öelda selle teile siis allkirjastaks ja oma usalduse läbi võimaldaks kasutajatel teid kui teenusepakkujat usaldada . Ehk siis tehniliselt , kuidas see tegevuste jada välja näeb , ei ole vaikseks neile läinud , kõik , on see arusaadav või ma rutasin millestki üle ? On see loogiline , see sertifikaatide ja CA jutt ? Okei , nüüd , eks et kui mul on kurjad plaanid , et mis mul takistab maksta Taftele 76 euri aastas ja oma kurjad ega otseselt justkui keegi sind ju ei takistagi . Et kui sul on privaatvõti ja sul on õigus selle konkreetse domeenile tellida sertifikaate , siis sa saad seda kõike teha . Nüüd rumal lugu on see , et reeglina saadetakse need sertifikaadi tellimused domeeni omanikule kinnitamiseks . Et see tellimus oli nagu legaalne ja et see sertifikaat hiljem saadetakse ka sellele domeeni omanikule . Kui ma ei eksi , siis ta oli äkki Hostmaster või Postmaster või sellised kontod , et siis domeen , kuhu sa sertifikaati tellid  mis tähendab seda , et kui sul juhtumisi on see ligipääs nendele meilikontodele ja sa tahad niisugust asja teha , siis sa tegelikult noh , teoorias ju saakski . Noh , lisaks kohe uus mõte veel juurde , kui sa juhtumisi pääsed sellele CA-le ligi , kes neid asju allkirjastab , näiteks seesama Tafte , murrad sinna sisse , sa võid kirjutada nii palju serte välja kui tahes . Või kui me võtame siit kaks lehekülge tagasi , eks ju , siis siin vahepeal on üks intermediate sertifikaat , see Tafte DVSSL CAG2 , eks ju , kui sa juhtumisi endale samasuguse intermediate'i saad , mida kõik brauserid usaldavad , jällegi , anna tuld . kuuldavasti mõned julgeolekuasutused välismaal tegelevadki niisuguse asjaga . aga noh , see , ma ei tea sellest midagi .
Aga põhimõtteliselt küll, jah, ega nad saavadki. Aitäh. Palun. Nii. Jah, jah, nii. Et kui, kuidas siis see tegevuste jada käib selleks, et seda nii-öelda avaliku võtit siis allkirjastada saaks või mis selleks siis tegema peaks? Et kui me jätame zooni välja, kus kohas asi on tehtud suhteliselt lihtsaks, et vajutad nuppu ja töötab, siis tehniliselt näeb see välja niimoodi, et taaskord sa genereerid endale privaatvõtme teenuses või siis oma serveris, kus kohas sa hiljem seda liiklust tahad dekrypteerida. No kui me räägime näiteks suurematest infosüsteemidest, kus kohas on näiteks koormusjaotor on ees, tihti peale termineeritakse TLS-ühendus juba seal ära, siis no, ilmselt peaks seal genereerima ka selle privaatvõtme, seal hoitakse seda. Ühesõnaga genereerid selle privaatvõtme, privaatvõtmest genereerid avaliku võtme, genereerid sellest CSR-i, ehk siis allkirjastamise palve, kus kohas juba sees on see metainfo, kes sa oled, mis domeen on, kes sa oled, mis su organisatsioon on, maakonnad, linnad, asjad, mis seal kõik kirjas on, plus siis sinu meili aadressid. Ja see CSR no, sisaldab omakorda seda sama avaliku võtit, mida siis allkirjastada palutakse. CSR saadetakse konkreetsele CA-le, ei ole vahet millisele, oluline on see, et oleks võimalikult, noh, nii-öelda teenusepakkuja huvi võiks olla see, et sa saadad selle sellisele CA-le, keda usaldatakse võimalikult palju. On näiteid, kus näiteks vanemad Androidi device'id sisaldasid väga väheseid CA-sid, mis tähendab seda, et kui te võtsite mingisuguse odava teenusepakkuja, siis võis juhtuda, et mobiilsed seadmed andsid sertifikaadi viga, kuna nad ei usaldanud seda CA-d, ehkki kõik muu oli korras, keegi liiklust peate kuulanud ja nii edasi. Või teine hea näide oli, on teatud veebilehitsejatega, näiteks on SK või sertifitseerimiskeskus. Kui teil ei ole ID-kaardi tarkvara masinas, siis teil ei ole ka SK juursertifikaati, mis tähendab seda, et kõik SK poolt välja antud sertifikaadid teie jaoks on ebausaldusväärsed, mis sest, et tegelikult on ta allkirjastatud just kui õige CA poolt. Teie veebilehitsejad ei usalda neid CA-sid. Et selles ei ole midagi halba. Kui te soovite, et ta usaldama hakkaks, te saate seda käsitsi installeerida, te saate ise määrata, keda te usaldate või mitte, te võite käsitsi oma CA-de listi läbi käia, seal on päris mitu neid, võib-olla kõik enam ei peaks usaldama. Ja nii edasi. Ehk siis, kui CA on selle CSR-i allkirjastanud, tagastatakse teile see sertifikaat ja sertifikaadi saad sa paigaldada teenusesse, sinna sama veebi juurde. Ehk siis, kui järgmine kord tuleb külastaja veebilehele, saadatakse talle esimese hooga vastuse sertifikaat, mille sees saadaks avalik võti ja siis kõik jätkub niimoodi, nagu me rääkisime. Ehk siis, kui me võtame selle update jälle ja räägime sellest flowst, siis antud juhul siis vasakul pool on siis näiteks minu laptop, paremal pool on siis näiteks teenus, politsei veebileht, oletame. Ja siis see sinine on siis nüüd siis see CA, kelle käest ma saan ka küsida, kas see sertifikaat ikka veel kehtib või on ta usaldusväärne või on ta üldse tema poolt välja antud. Siis see flow käib umbes niimoodi, et jällegi tahan infot vahetada, et mis teeks. Inimene saadab vastu või või see server saadab vastu, et tõesti, et siin on minu avalik võti, sertifikaadi sees, palun võta. Noh, paranoidina nagu ma olen, lähen küsin CA käest, et olen ikka kindel, et see on õige inimene või. CA vastab, on kindlasti, ise andsin välja, tean täpselt, kes on. Ja tulemuseks on see, et jällegi krüpteerin serveri avaliku võtmega meie ühise saladuse, millega krüpteerituna siis ülejäänud liiklus käima hakkab. Ainus vahe ongi see, et kui nüüd siin vahel see punane tüüp oleks, siis CA puhul, noh, ma tean, et politsei ESRT peaks olema sealt pärit, kui ma hakkan seda küsima, siis öeldakse, et kuule, et see, mis sina said selle punase masina käes, küll õige ei ole, et temal ei tohiks olla sellist privaatvõtit, mille avaliku võtme ma allkirjastasin. Jah. Jah. Jah, ta kordan siis küsimust, et mis siis saab, kui punasel arvutil seal vahel on olemas see sama avalik võti ja edastab selle sama originaal avaliku võtme. Et kuidas siis edasi. Seal on lihtne lugu, kuna tal privaatvõtit ei ole, siis mis juhtub on see, et tulevane liiklus krypteeritakse ikkagi serveri avaliku võtmega, mille saab lahtenud server. Seega see punane arvuti võib seal vahel liiklust kuulata, aga see liiklus on tõmmaks krypteeritud. Ta ei näe ei seda kokkulepitud võtit, ega ka seda esialgset nii-öelda, noh, muud ta ei näe peale selle, et ta edastas ise selle sertifikaadi, mis tema eest seda ära varjas. Kõlas loogiliselt. Kui sa tead privaatvõtit, siis sa saad privaatvõtmega saab ainult, jah. Et avaliku võtmega ei saa sa dekrypteerida, sellega saad ainult krypteerida. Okei, no umbes niimoodi võiks ta nagu käia. Et kõlab see loogiliselt. Okei. Nüüd, ega mul liiga palju slaide ei olegi, selles mõttes, et poolteist tundi sellest temast nagu väga pinnapealselt täis rääkida on aga keeruline, et kui teil on nagu küsimusi, siis küsige julgelt vahele, kas siis seda, neid asju, mida ma tafli peal näitan või siis muudel teemadel. Aga lähme mõne miksi juurde, mida mult on siis veel küsitud, et prooviks neid küsimusi ennetada ja siis nendele ka vastata siis natukene
põhjalikumalt, et miks on kasutusel nii sümmeetriline kui asümmeetriline võti. No, selge on see, et asümmeetriline on oluliselt aeglasem, arvutust rohkem nõudvam ja keerulisem algoritm. Ehk siis sümmeetriline algoritm on oluliselt kiirem siia maani. Teiseks, tänu nende algoritmide nii-öelda keerukuse erinevusele ja ka erinevale turvatasemele on sümmeetriline võti turvalisem lühema võtme pikkusega. Ehk siis, kui te räägite näiteks RSA võtmetest siin kilostest ja kahe kilostest, siis me räägime tegelikult AES võtmetest siia sümmeetrisest krüptost, ehk siis AES võtmetest näiteks ikka veel 128 ja 256. Puhtalt sellepärast, et jällegi efektiivsem. Et detailidesse mitte minna, siis jääme praegu siia. Kui on huvi detailide vastu, siis võib teha teitse eraldi loengusel teemal. Kasutatakse neid tihti ka paralleelselt. Et toon pärast selle ID-kaardi krüpteerimise näite, aga või näiteks see sama veebi näide, millest ma rääkisin, seal tegelikult lepitakse kokku sümmeetriline võti kasutades alguses asümmeetrilist krüptot, ehk siis tehaksegi mõlemat. See nii-öelda asümmeetriline annab siis sulle selle võimaluse, et suvaline kolmas osapool saab tulla krüpteerida sulle andmeid või leppida kokku mingi saladuse, millega siis suuremaid andmemahte nii-öelda krüpteerida. Asümmeetrilise puhul on ka see trikk, et väga suuri andmemahte ei tasu sellega krüpteerida, võtab tohutud kaua aega. Läheb keeruliseks ja nõudlikuks ka. Ehk siis samuti nagu ütlesin, SSL TLS, eks ju ID-kaardiga krüpteerimine on siis need kohad, kus paralleelselt kasutatakse. Miks räägitakse, et ID-kaart on turvaline või kus kohas see nii-öelda väide tuleb või miks seda saab nii julgelt väita? ID-kaardi puhul hoitakse privaatvõtmeid kiipkaardi kiibil. Eks ju mikroprotsessor, mis kaitseb nii-öelda privaatvõtid pinniga. Mis tähendab seda, et see privaatvõti on sul mingisuguse füüsilise seadme peal, mis asub täiesti eraldi. Nii sinu arvutitest kui ka kõikidest muudest asjadest ja seda ei saa sealt välja kopeerida. Kuuldavasti inimesed on proovinud, väidetavalt on see siiamaani ebaõnnestunud. Ja kui me räägime näiteks sellest, et miks näiteks veebikeskkonda on mõistlikum minna ID-kaardiga kui mobiil-ID-ga näiteks või parooliga, siis jällegi ID-kaardi puhul täpselt see sama jutt, mida me rääkisime sellest TLS-ist, kus kohas meil on see serveri avalik võti ja serveri privaat võti, ID-kaardi puhul lepitakse see saladus kokku selliselt, et kasutusel on veel lisaks ka kliendipoolne privaat võti ja avalik võti, ehk siis see, mis sul ID-kaardi peal on. Sisuliselt sa valid sertifikaadi, mida sa oma arvutest välja saadad, ehk siis oma avaliku võtme, saadad selle serverile, server saadab sulle oma avaliku võtme vastu ja liiklus käib siis nii-öelda ristikrüpteerituna lepitakse kokku see ühine sümmeetriline võti, mis annab siis teatava nii-öelda turvalisuse juurde. See on see, miks on alati eelistatud ID-kaardiga infosüsteemide kasutamine. ID-kaardiga krüpteerimise juurde tulen veel tagasi, see on mul, ma mäletan, et viimane punkt, kui mingesti mäletan. Miks mobiil-ID-ga dekrüpteerida ei saa? Esimene lihtne põhjus on see, et ID-kaardi SIM-kaardil ei ole ju seda sama privaatvõtit, mis on teie ID-kaardi peal. Ehk siis, kui keegi otsib SKL tapist teie avaliku võtit, mis vastab sellele salajasele võtmele, mis on teie ID-kaardil, siis nagu öeldud, ükski teine privaatvõti seda lahti ei tee. Ei see, mis teil on mobiil-ID-s ega mingi muu. Teine lihtne põhjus on see, et kuna ID-kaarti või kuna mikroskeemilt või sellelt mikroprotsessorilt ei saa privaatvõtit välja lugeda, ei ole võimalik nii suuri andmemahte, nagu on krüpteeritud failid, saata SIM-kaardile. Ehk siis, kui te kujutate ette, et kogu seda andmestikku peaks edastama näiteks sõnumitega, mis on üks CDOC-i sisu, siis see läheb lihtsalt väga suureks ja kulukaks ja see ei ole lihtsalt otstarbekas, selle väga kalliks. Plus tekivad vead sisse, kõik sõnumid ei pruugi kohale jõuda, sõnumite järjekord võib muutuda, mida kõike veel. Ehk siis puhtud nendel primitiivsetel põhjustel. Ehk siis jällegi ID-kaardi ja mobiil-ID võtmed ja sertifikaadid on erinevad. See on tegelikult see, kuhu ta taandub. Ja kuidas siis see krüpteerimine ID-kaardile töötab? Kui me rääkisime sellest, et asümmeetriline krüpto ei ole mõistlik suurte andmemahtude puhul, samas ID-kaardi kodulehekülg soovitab kasutada ID-kaardile krüpteerimist kuni 100 megaste failide puhul, siis nagu öeldud, tegemist on taaskord hübriidkrüptoga. Ehk siis tegelikult, kui sa dokumenti krüpteerima hakkad, genereeritakse suvaline sümmeetriline võti, millega see kogu sisu ära krüpteeritakse. Sa saad seal 128 võtme, millega krüpteeritakse kogu dokument ära
ja omakorda teise poole avaliku võtmega krüpteeritakse ära see võti, mis genereeriti just. Ehk siis, kui sa võtad CDOC-i lahti, sa näed seal mitut erinevat segmenti, näiteks avad selle XML-faili kuskil, ma ei tea, Notepadis või mõnes tekstiredaktoris, mis suudab suuri faili avada, ja näed ära ilusti, et sul on üks osa on sul see samune võtmepool, kus kohas on avalikule võtmele krüpteeritud sümmeetriline võti, teine osa on sümmeetrilise võtmega krüpteeritud nii-öelda payload või fail, ja sellest komplekteeritakse kokku üks suur dokument, mida siis liigutatakse üle interneti. Taaskord sisulises mõttes kasutatakse avaliku võtme, nii-öelda seda infrat ainult võtme krüpteerimiseks. See annab jälle selle eelise, et krüpteeritakse tegelikult väiksed andmemahte. Oli see loogiline või arusaadav? Okei. No aga sellisel juhul me saime ühe matemaatikatunni pikkuse ajaga hakkama tegelikult. Et vahepeal need küsimused ei tundki nii palju kui eelmises korras, kui ma seda teemat katsin ja võib-olla oleks natuke liiga kiireks ka. Aga on teil küsimusi selle teema kohta või mõtteid või kommentaare? Võib-olla küsimus nende serdi pakkujate osas, et noh, hinnad on erinevad, mõni teid tasuta täitsa, mis vahe pakub siin, et oskad sa kommenteerida, miks peaks eelistama ühte või teist või kas on ka tasuta okei? Okay. Noh, lihtne küsimus. Jah, aitäh, on tõesti. Et eks ta lõpuks taandub teenuse kvaliteedile senisele kogemusele ja usaldusväärsusele. Et ma tooksin paralleeli mobiilsed operaatoritega. Et hinnad on erinevad, paketid on erinevad, teenus on suhteliselt ju peaaegu et sama, miks eelistada ühte teisele, et eks see lõpuks need väiksed agad on. Et minu soovitus jällegi olenevat oma klientuurist, kui sa teed teenust, mis on mõeldud väga paljudel erinevatel inimestel üle maailma, siis tasub ikkagi eelistada need populaarsemaid. Jah, tasuta pakutakse ka, see Let's Encrypt, mida ilmselt tasuta pakutakse praegu, on päris populaarne, samas noh, ma ei ise kasutan ka, mis seal salata, nii-öelda vähem tähtsamate teenuste puhul, eks ju. Aga siin ongi see küsimus, et kuna täna ei ole vähemalt mulle päris täpselt teada, mis on nende turvatase ja sertifitseeritus ja kas see nii-öelda pakutav teenus siis päriselt on sama kvaliteediga nagu Tafte näiteks või kes seal tegelikult taga on, siis noh, tasub olla ettevaatlik ja natukene nii-öelda backgroundi uurida, kas on mõistlik või usaldusväärne. Taandub lõpuks isiklikule paranoiale. Veel küsimusi? Aga kui ei ole, siis on kõik väga selge ilmselt, siis ma arvan, et Valdo Braus saab teha teile eksami järgmisel nädalal siis sel teemal. Selge. Mul jäi natukene selle nende, kui mul on kuritahtlikud mõtted ikkagi, et see jäi natukene segaseks. Et kui ma teen lehekülje mingi facebook.com, aga vahetan mingi parem 3 O-d sinna ja siis taotlen sellele Tahtelt Trusted Certificate, siis kui ma saadan kõigile mingi phishing scam või noh, et saadan selle linki ja kõik avavad, näevad samasugust lehti ja näevad, et mul on ka Trusted Certificate, mis seda nagu takistab, et kuidas nagu need võltslehtesid, millega noh, neid phishing skeeme tehakse kogu aeg, et kuidas nendele takistatakse usaldusväärtusete sertifikaatide andmist. Aga kes ütles, et keegi takistab? Ei, okei. Ei, selles mõttes, et kui sa saad luua domeeni, eks ju, facebook.com näiteks, või kui sa saad luua Eestis näiteks MTÜ, mille nimi on, noh, ma ei kujuta ette, Smith, on ju, siis ega täpselt nii palju takistab, kui palju see konkreetne nii-öelda sul nime väljaandja või domeeni väljaandja, noh, jällegi paranoia tase lubab. Et kui nad näevad, et sa teed mingi domeeni, mis on, ma ei tea, whitehouse.gov ja selle peale läheb neil mingi lipp põlema, et kuule võib vist jama olla ja eks nad siis sekkuvad, ütlevad, et kuule ole ja põhjenda natukene, miks sul sellist domeeni vaja on, kui sul sellist firmat näiteks ei ole. Samas, kui sa räägid mingisuguse domeeni registreerijaga, kelle eesmärk on see 13 euri kätte saada, jumala eest. Ja kui sulle domeen juba välja on antud, siis miks sa võiks oma domeenile tellida sertifikaati? Noh, tegelikult. Aga ütle igaks juks oma nimi ka. Et seda võib vist vaja minna. Okay. Ei, miks? Jah. Selge, aga veel küsimusi? Sa võid veel neid küsimusi küsida. Parem profiili kokku panna. Oskad sa mingid pahatahtlike
näiteid tuua, kus on ikkagi noh, mingid asju tehtud ja mindud mööda ja noh, eks sul on kogemus päris pikk ju telkost ja pankadest ja nüüd ka Smithis, et sellised halvu näiteid ja ka häid näiteid võibolla, kus on nagu üritatud, aga ei saanud edasi. Ma võin tuua näiteid, kus kohas on üritatud ja on õnnestunud. Et tegelikult tõsiselt rääkides, siis ma olen hästi pikalt teinud neid igasuguseid demosid traadite võrkudega, kus kohas, kes on nagu sellega kokku puutunud või on varem näinud, siis wifi spoofimine on imelihtne, eks ju, selleks, et nagu meelitada kedagi oma mobiilseadme või mille iganes muuga ühenduma mingisugusesse võõrasse võrku või hullem veel siin samas võrgus tekitama lihtsalt mingisugust harp poisoning või mingit mida iganes muud asja, et võtta liiklust vahelt. Väga lihtne, YouTube'is on videod, minge vaadake. Selle jaoks ei ole väga palju eriteadmise vaja. Nüüd rumal lugu on see, et kui tavaline inimene, eks ju, igapäevases elus ühel või teisel põhjusel kontrollib näiteks üle Activisioni oma meili ja vaatab, et seal tuleb see veateade ette, et kuule, sinu domeen mail.neti.ee näiteks on ja või telia.ee on ebaturvaline, et sertifikaat on kuidagi kahtlane, siis ma väidan, et võib olla 1/10 ütleb, et ot, jama, vaatab detaile, vaatab, et vist on, ei parem cancel, vaata, enamik vaatab, kurat jälle mingi kompiuteri värk vajutab okei ja läheb edasi, eks ju, mis tegelikult tähendab, et see sinu parool ongi plain tekstina juba kättesaadav kolmandatele isikutele, sellest asja tehakse pidevalt. No rumal lugu on see, et inimesed, seda tehakse isegi intelligentsemalt, seda tehakse ka niimoodi, et sa tõesti ei näe seda silti seal ees. Ongi niimoodi, et kas enne üritatakse see ruut sulle paigaldada või teine variant on see, et kasutatakse mingisugused vanu ja juba ütleme ülevõetud CA-sid, mida juhtumis inimesed ikka veel usaldavad ja sa ei näe seda teadet. Aga kõige halenäljakam on see, et inimesed isegi nähe seda teadet, et sertifikeet on ebaturvaline ja palun ära mine edasi ja kõik on albain ja inimesed vajutavad ikka tuimalt continue, sest et nad akseptivad kõik riski ja saavad väga täpselt aru, mis nad teevad. Nad tegelikult vist ikka ei saa. Igapäevane elu. Ma arvan, et kui sa teed suvalise katse suvalises firmas ja viskad neile selle sildi ette ja küsivad, et kuule, kas sa vajutud pigem okei või mitte, ja nad teavad, et see ei ole nagu test, mille eest nad viie pärast saavad, ja siis igal juhul nad tegelikult vajutavad enam jaolt continue. Lahe ongi see, et kui me teeme testi, siuks, et lähed Moodlesse ja pead klikkima valik vastused, kas see on nüüd hea või halb tegevus, siis kõik teavad, et mitte kunagi ma ei lähe üksele lehele, kus sert on ebaturvaline. Ma vaatan isegi kuupäevad, kaua ta kehtib, eks ju, ja mida kõike seal vaadatakse. Reaalne elu ikkagi päris nii ikka ei ole. Et käitume pigem oma sõnade kui tegude järgi. Ja? Mul on järgmine koosolek arvast tunni aja pärast, nii et see mõttes mul on aega. Kuule aga selge, siis suur tänu kuulemast ja kui on küsimusi, mida on pärast vaja esitada, siis pöörduge, saatke meil või tulge haarake nööbist kinni, et ma olen siin samas. Aitäh!